Алиас абра ҳаизеит, Алиасик имшира иоуп. Алиасик, есымша агәабзиара умазааит, убас аурысцәа абрахь есымша иаалааит, нас ҳара иаҳдыруеит. Борис Щукин ихьӡ зху атеатртә институт актиортә ҟазара аҩбатәи акурс аҵара рҵоит 15-ҩык Аԥснынтәи астудентцәа. Ҩышықәсатәи рҵара иалҵшәоуп дара аԥсуа драматә театр асцена маҷ аҿы рықәгылара. Актиортә ҟазара астудентцәа рықәгылара шоуп ихәҭакны. Актәи амш азы ахәаԥшцәа иддырбеит акласс. Уи иаартын Таиф Аџьба иажәеинраала «Амра ссируп аҭашәамҭазала». Анаҩс рпрограмма харҭәааны еиуеиԥшым ақәгыларақәа рыла иаарԥшын хыԥхьаӡара рацәала ахаҿсахьақәа. Актиортә ҟазара астудентцәа рнапхгаҩы илҳәеит, ахәаԥшцәа ирыдыркыло ақәгыларақәа ҩышықәса аҵаратә процесс иалагӡан астудентцәа иаздырхиаз шакәу. По окончании второго года обучения артисты должны проходить производственную практику в театре. И после второго года обучения, и после третьего года обучения проходится производственная практика в театре. Тем более, что это специальный заказ для Абхазии, для абхазских театров, для русского драматического, для национального драматического имени Самсона Чанба. Поэтому ребята должны понимать, что здесь их ждут, что они здесь нужны. Это наша плановая производственная практика. Актиортә ҟазара афакультет аҿы аҵара зҵо астудентцәа ракәзар ирҳәеит, рзанааҭ агәыбылра шрымоу, иара убас аидгылара бзиа шрымоу атәы. Астудентцәа иара убас ирҳәеит адраматә театр аҿы ақәгылара ргәы хыҭ-хыҭуа ишазыԥшыз. Актәи акурс инаркны аҩбатәи акурс аҟынӡа ҳазхысыз, нас, акәашароума, ашәаҳәароума, ацәажәара, аус адулароума, убри зегьы класс-концерт иалагӡаны идҳарбоит. Щукин ихьӡ зху атеатртә институт актиортә ҟазара аҩбатәи акурс астудентцәа рықәгылара иахәаԥшырц инеит акультура аминистрра ахаҭарнакцәа, адраматә театр актиорцәа, астудентцәа рҭаацәа. Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа илҳәеит, Урыстәыла аҵараиурҭа иҭоу астудентцәа ацхыраареи адгылареи еснагь ишырҭо атәы. Москвеи Санкт-Петербурги, иахьа Москватәи агәыԥ роуп иҟоу, аха рҵара ари даара зымҽха ҭбаау ҳәынҭқарратә программоуп. Араҟа дара рҵарада, дара абри, дара астудентцәеи атеатри реимадара мыӡырц, шықәсык аԥхьа ҳанеиԥылоз иаҳҳәеит, ацхыраара шраҳҭо, ҳашрыдгыло, абрахь иааны иқәгыларц азы. Атрадициа ду змоу аинститут, атеатралтә институт, ашкол ахысра иаҿуп, убри аҟнытә сгәы иаанагоит, шықәсык-ҩышықәса ҳазԥшыр, иҿыцу актиорцәа, ҳара еицырдыруа ҳактиорцәа инарываргыланы аус рур. Ахәаԥшцәа иазгәарҭон астудентцәа рықәгылара шыргәаԥхаз, иара убас агәыӷра аадырԥшит атеатр аԥхьаҟа еихазҳаша абаҩхатәра злоу абиԥара бзиа рыҵагылап ҳәа. Ҳастудентцәа Москвантә иаҳҭааз, ҳгәырӷьаҵәа ҳалақәа ҭархаха ҳрыхәаԥшуан, избанзар ҳара ҳарзыԥшуп урҭ. Ҳара иҳаҵагылаша, макьана нас саргьы схала сҵоит, иҳаҵагылаша актиорцәа бзиақәа ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар убасҟак аенергиа ду рымоуп, убасҟак агәалаҟазаара рымоуп, убасҟак ирҭахуп изҿу аус, гәыла-ԥсыла иазнеиуеит, уи зегь реиҳа ихадоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Асмаҭ Шакаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.